Naalakkersuisooqatigiit tassaasut Atassut, Siumut, Inuit Ataqatigiit kiisalu Demokraatit naalakkersuisooqatigiilerneraniit ullumi ullunik hunnorujunngortorsiorput. Qineqqusaarutigineqartut naalakkersuisooqatigiinnermilu atsioqatigiissutigineqartut qanoq anguneqassappat soorlu anguneqarpat? Tamanna pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen apersussavarput. Jens Frederik, siullertut tassa naalakkersuisutut siulittaanngussunngorninni ullumi ullut hunnorujunngorput. Qanoq ingerlasimapput taakku ullut hunnorujut? Tassa soorunami ullut taakku imaannaannginnikooqaat, suliassarpassuit aallaqqaammulli aallartippagut, aamma nunarput inissisimanera, aamma avataaninngaanniit qanoq isigineqarnera, tatiniarneqarnera allallu annertuumik nukimmik atuiffiginikuuagut. Taamaattorli isumaqarpunga ullut 100 siulliit qiviassagaanni naalakkersuisuni tassami ulapinnerput aallartinnerpullu ajunngitsorujussuusoq. Ulluni taakkunani suut angivisigit? Tassa siullertut Inatsisartuni katerisimaarnikuunngillat, taamaammat inatsisitigut allatigullu allannguinissaq taanna ukiaanerani ingerlanneqassooq. Taamaattorli piareersakkagut amerlasuut aamma Inatsisartuni apuussassagut tassa inaarsarpagut. Taava soorunami avataaninngaanniit isigineqarnerput eqqarsaatigalugu nunat naleqartitatsinnut assingusut allallu taakkua suleqatiseralugit nukittunerusumillu suleqatigiinni taanna nunap avataani pilersinnera. Taanna isumaqarpunga annertuumik aamma angusaqarfigisimagivippput. Naalakkersuisooqatigiit partiit sisamaavusi, oqaluttuarisaanermi aatsaat taama partiit amerlatigisut katerillisi naalakkersuisooqatigiippusi. Qanoq ingerlava? Tassa naalakkersuisooqatigiulluni partiit sisamaalluni soorunami siammasippoq. Oqaloqatigiinnerit pitsaasut ingerlattarpagut, aamma politikkikkut partiit taakkuullutik sisamaallutik assigiiffaarinngitsuunngilagut, taanna aamma isertugassaanngilaq. Taamaattorli naaperiaanerit ilutsinnilu oqaloqatigiinnerit pitsaasut ingerlattarpagut. Tamattalu pingaartinnerpaasarpugut unaavoq inuiaqatigiit qanoruna pitsaanerpaamik, ullumikkormiit aamma pitsaanerusumik atugaqartissinnaagigut. Taannalu anersaaralugu suligatta ingerlaqatigiippugut. Tassa partiit sisamaavusi, partiit tamassi nammineq tunuliaquteqarpusi. Tassa ilaasortaqarpusi, inatsisartoqarpusi. Aalajangiiniarnernut ulluinnarni ingerlatsinermi sivisusanngila? Naa, isumaqanngilanga sivisusoq. Soorunami inatsisartortoqalerpat ataqatigiissaagassat amerlanerupput. Partiit ataasiinnaalluni aqutsigaanni soorunami taanna tassami amerlavallaanngillat ataqatigiissagassat. Kisianni tassa taamaanngilaq, ataqatigiissaarineq ingerlapparput, aamma taanna ingerlassuarput. Maannamut ingerlatsisimanerput aqutsisimanerpullu tassuuna annerusumik aporfeqarnikuunngilaq. Kisianni soorunami taama siammasitsigisumik suleqatigiikkaanni pitsaasumik oqaloqatigiinneq ataqatigiissaarnerlu piusariaqarpoq soorunami. Piva? Tassa taanna piuvoq. Isumaqarpunga oqaloqatigiinnerit pitsaasuusut aamma suleqatigiinnerput pitsassuusoq. Inuiaqatigiit nunarpullu inissisimanera qiviarutsigu suleqatigiinneq pisariaqarpoq. Assigiinngissutsigut taakkua aalluppallaarnagit, kisianni iluaqutissagut inuiaqatigiittut aalluppagut, taannalu piffissami matumani pisariaqartilluinnarparput. Tassa ulluni hunnorujuni aamma Siumut siulittaasua allanngorpoq, Aleqa Hammondi siulittaasunngorpoq. Arlaannik allanngortitsissava suleqatigiinnissinni? Tassami ataqqeqqissaarpara Siumut iluminni ataatsimeersuarsimanerat, aamma Aleqa Hammondi pilluaqquara siulittaasunngoqqimmat. Taamaattorli aamma ersarittumik oqaatigaara naalakkersuisut isumaqatigiissutaat taanna aallaavigalugu maannakkut sulivugut. Taannalu naatsorsuutiginngilara allanngussasoq. Taamaattoqassappat taanna eqqartortariaqartussaassuarput. Kisianni maannamut taamatut inissisimasoqarpasinngilaq. Tassa aamma naalakkersuisooqatigiinnissamut atsioqatigiillatsiareersusi. Siumut siulittaasua taamani Vivian Motzfeldt Danmarkimi statsministerip Mette Frederiksenip tikinnissaa assuaraa. Qanoq patajaatigisumik suleqatigiinneq ingerlava? Isumaqarpunga patajaattorujussuusoq. Aamma ukua pisimasut ataasiakkaat immaqa ataqatigiissaarilluarsimannginnermik aallaavillit soorunami aamma piupput. Kisianni naalakkersuisooqatigiinni suleqatigiinnerput maannakkut pitsaavoq. Aamma patajaattumik ingerlatsinissamut tamatta anersaaqarpugut. Taamaammat tassaniippoq isumaqarpunga aamma Siumup taamanikkut siulittaasorigallagaat maannakkut sulilluartorujorujussuusoq. Aamma avatitsinni nunat suleqatigiinneranni annertuumik aqqutissiuusseqataasuusoq. Taannalu assorujussuaq naalakkersuisunut nuannarutigaarput. Naalagaaffeqatigiit tassaasut danskit, kalaallit savalimmiormiullu naapeqatigeeqammivusi. Nunarput qanoq angusaqarpa tassani? Isumaqarpunga angusaqarluartoq. Tassa naalakkersuisooqatigiinni aamma isumaqatigiissutitsinni ersarippoq ullumikkutut naalagaaffeqatigiinni ingerlanera naammaginngilarput. Aamma ukiorpassuarni danskit kivitassaraluatik akisussaaffik pisussaaffillu naammanngitsumik nunatsinni kivitsisimaneranik isumaqatigiissutigaarput. Taamaammallu taanna suleqatigiinneq nutarterneqarnissaanut oqalunneq namminiussuseqarnerusinnaanerput nunatut taanna anguniarnera. Taavalu soorunami ineriartornissatsinnut toqqammavisseeqataasariaqarneq. Taanna annertuumik sukataarutigalugu apuupparput, aamma tassani angusaqarluartuuvoq isumaqarpunga. Qineqqusaarnermi aamma oqaatigisarparsi namminersorluni selvstyrelov 2.0. Namminersornermut inatsit 2.0-imik kalaallisut immaqa taallugu iluarnerussaaq. Taanna qanoq ingerlava? Siullertut tamatta 2.0-imik taanngilarput, kisianni namminersornermut inatsit taamanikkut suliarineqarnikoq toqqammaviuvoq naalagaaffinngornissatsinnut. Taannalu inatsit arlalitsigut pissusissamisuunngitsunik imaqarpoq, imaluunniit ineriartornissatsinnut arriinnerusumik toqqammavissiisinnaasunik imaqarpoq. Taakkulu isiginiarneqarnissaanni naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni aamma takuneqarsinnaavoq. Taamaattorli taanna inatsit inuiaat inatsiserivaat, inuiaat akuerillugu taasiffiginikuuaat. Uagut passutilissagutsigu taanna siammasinnerpaarpaamik oqallisigalugulu inuiaqatigiit peqatigalugit suliarissuarput. Taamaattorli tassa imaqarpoq ineriartornissatsinnut killiliilaarsinnaasut, taakkulu isiginiarneqartariaqarput soorunami. Taava taassuma saniatigut nunatut namminiussuseqarnerunissaq ujartorparput. Taanna namminersornermut inatsimmut immaqa toqqaannaq attuumassuteqanngikkaluarpoq, kisianni naalagaaffeqatigiinnerup iluaniikkaluarluta suli annerusumik namminiussuseqarsinnaaneq. Taanna sukataarutigivarput uagut inuiaat kalaallit pillugit suligatta. Allanik oqaloqateqaraangatta, isumaqatiginninniaqateqaraangatta allatigullu uagut tassa taakkua pillugit annertunerpaarpaamik oqartussaassuseqarnissarput ujartorparput. Assersuuteqarsinnaavit soorlu suut? Tassa assersuutigalugu maannakkut oqartussaaffiit tigunikuunngisatsinni. Imaluunniit nunap avataanut politikkimi oqaloqateqarniarnitsinni. Taava tassa naalagaaffeqatigiilluta tasiortariaqarpugut. Taava taanna inatsit tunngaviusumik aallaaveqarpoq. Taannalu allanngortinngikkaluarlugu, allanngortiterinngikkaluarlugu kisianni namminiussuseqarnerusinnaaneq ujartorparput aamma eqqaaneqarsinnaavoq peqatigiifferujussuit nuna tamalaat akornanni allatigullu taakkununnga ilaasortaasinnaaneq namminiussuseqarluni tamakkua qiviaqqavagut. Soorlu suut? Soorlu ukua aalisarnerummi ataatsimiititaliarsuit allallu uagut aalisartut nunarivaatigut aamma avammut tunisassiornitsinni pingaarnerpaarpaajuvoq. Kisianni tassani namminiussuseqarluta ilaasinnaanngilagut. Assersuutaannaavoq. Allanik aamma peqarpoq. Tigussaasunik tassunga killissagutta tigussaasunik soorunami saqqummiussissuugut. Kisianni sutigut tamatigut qulequtaat unaavoq namminiussuseqarneruneq suleqatigiit iluanni taanna ujartorparput. Piffissaleritsigit qanoq sulineq ingerlava, qaqugu naatsorsuuteqassuugut inernermik takusinnaanissattut? Tassami maannakkut suliaq ingerlavoq, piffissaq ulluleqqinnaarneqarsinnaanngillat tamakku oqaloqatigiissutigineqarput nunat pingasut akornanni. Kisianni tassa siunertarput tassaniippoq aamma neriuppunga piffissaq ungasippallaanngitsumik angusaqarfiujumaartoq. Soorlu qaqugu? Tassami oqarnittut ullulerneqarsinnaanngilaq kisianni qinigaaffik una iluani soorunami naammassinissaa naatsorsuutigaarput aamma qinigaaffik immaqa qiteqqutinnginnerani arlaatigut sumut sammiveqartoqarnersoq paasinissaa naatsorsuutigaara. Avaqqunneqarsinnaanngilaq, aamma tamatta kalaallit naliivinngilarput novembarimi USA præsidenti Donald Trump qinigaavoq. Nunatsinnut aamma annertiitaaliinikooqaaq ullullu uku hunnorujut naalakkersuisooqatigiinnissinni aamma initisimassooq qanoq ippa taakku ulluni hunnorujuni USA præsidentia akuleruttaqattaarnera. Tassa soorunami inituvoq aamma assut nukinnik atuiffigineqarpoq. Ersarittorujussuunikuupput naalakkersuisooqatigiit aamma siuligut naalakkersuisooqatigiit nikinnginnerani qanoq nunarput inissisimanersoq. Tassa taanna akulerunneq ataqqinnginninneq inuiannut allaallu tiguaanissamik oqariartorsinnaaneq. Qanorluunniit pimoorukkusutsiginngikkaluaraanni oqaatsit taakkua atorneqartut. Taakkua pillugit soorunami nukitornikuuvugut aamma inuiaat toqqissisimatikkusukkatsigit. Ulloq siullerminngaanniilli naalakkersuisooqatigiit piareersimanikuupput. Taamaattorli piumasaqaatit ataaseq ataqqinninneq taavalu tiguaanissamik oqalunneq taanna unittariaqarpoq. Taamaammat nukitorfigaarput. Aamma qujanartumik malugisinnaavarput nunarsuarmioqataasut allat amerlasoorparpassuit tapersersuillutik nunatsinnut oqariartorput. Taannalu aamma matunik allanik suleqatigiinnissamut ammaapput. Tassa Donald Trump massakkut oqaatigisinnaavarput nipangerallarpoq. Naatsorsuutigissavarput suna tamarmi qatsortoq? Naatsorsuutigineqarsinnaagunanngilaq, taamaattoq. Taamaattorli nalinginnaasumik suleqatigiinneq, taanna ornikkiartuaarneranut sulivugut, suleqatigiinneq pitsaasoq ataqqeqatigiinnermut aallaavilik taanna pisariaqarpoq aamma angusassarpassuaqarpoq taassuma iluani. Taamaammat tassaniikkallarpoq. Ernumassutissaqanngilagut. Ernumassanngilagut aamma nunat tamalaat akornanni inatsisit soorunami aallaaviupput maani ingerlanitsinni. Illersornissami isumaqatigiissuteqarpugut aamma ilitut inissisimavugut. Inuiaat toqqissisimasinnaapput. Sillimaniarneq qineqqusaarnermi aamma inituvoq. Tassa aatsaat oqaluuserivarput Donald Trump aamma taama tupinnanngitsumik nipilersoqataanikuummat. Kisianni maannamut suut sillimaniarnerup iluani anginikuuisigit? Tassami sillimaniarnerup illersornissami iluani isumaqatigiissut siulleq, Arktisk Kapacitetspakke piareernikuuvoq qinigaaffik sioqqutilaarlugu. Maannakkullu tulliit isumaqatiginniussutigineqarlutik. Soorunami imarisaai maani saqqummiussorsinnaanngilakka. Kisianni piareeriartornera ilisimavara. Unali avaqqunneqarsinnaanngilaq oqaatigissallugu. Qanga nunarsuaq inuuffiginikuusarput, taanna allanngornikuuvoq. Tassa illersornissakkut, pingaartumillu aamma nakkutilliinikkut allatigullu pisariaqartinneqartut ullumikkut anginerujorujussuupput. Tassanilu nunarput peqataasariaqarpoq. Peqataasariaqarpugut, suleqataasariaqarpugut, uagutsinnullu pingaarnerpaaq tassaavoq inuiaqatigiinni iluaqutaanerpaanissaanik inissinneq. Mittarfiussappata, tulattarfiussappata, umiarsualiviussappata inuiaanni aamma atorneqarsinnaasutut inissisimanissaa pingaartipparput. Taavalu aamma arlaatigut sanaartortoqassappat allatigullu. Taava innuttaasut immaqa taakkununnga kiffartuussisinnaasut, ila uagut suliffeqarfiutigut allatigullu annertunerpaamik akuusinnaanissaat. Taanna ujartorlugu piumasaqaatigivarput. Sillimaniarneq eqqarsaatigissagitsigu oqaatigigaluarpat imarisaat taasinnaanngilat, kisianni immaqa qulequtaanik taasisinnaavat? Tassami ilisimavarput sillimaniarnikkut, nakkutilliinikkut annertusaasoqartariaqartoq. Aamma soorunami tusarnaarparput NATO-mi ataatsimeersuarneq inunnut illersornissamut aningaasat atugassaat qaffanneqartut. Taassumalu saniatigut illersornerinnaanngitsoq kisianni aamma resilience, piareersimaneq, piareersimanermut taavalu attaveqaasersuinermut annertuumik atuisariaqartut. Taakkua ilisimavagut. Taamaammat qulequttat aamma tassaniikannertut naatsorsuutigineqarsinnaapput. Unali pingaarnerpaarpaajuvoq iliuuseqartoqartussaavoq, annertusaasoqartussaavoq. Taannalu uagut peqataaffigissavarput qulakkiissagatsigu inuiaqatigiinnut iluaqutaanerpaamik inississinnaasoq. Sakkutuujusussaatitaaneq nunatsinni eqqunneqassava? Eqqunneqassanngilaq. Sakkutuujusussaatitaaneq maannakkut eqqartorneqanngilaq. Taamaattorli nuannaarutigeqisatsinnik inuusuttorpassuit maannakkut nunatsinni illersornissamut ilinniarfik aqqutigalugu maannakkut ilinniaqattaarput. Taannalu tulluusimaarutigaarput aamma annertusaaffigineqalertoq, tassa nammineq piumassutsiminnik inuuneq malikkusutaat taanna maannakkut aqqutissiuunneqarnikuummat. Franskit præsidentiat Macron nunatsinneeqammivoq, nunarsuarmioqatitsinni soqutigineqartorujussuuvoq aamma. Suut oqaluusernikuuisigit? Tassa Macron tikinnerani oqaluuserisagut annertupput. Soorunami illersornissamut pissutsit eqqartorpagut. Kisianni aamma taassuma saniatigut pingaaruteqartorujussuarmik tassa suleqatigiinneq qanoq annertusarsinnaavarput. Nalunngilagut franskit soqutigisai inuussutissarsiornerup iluani suunersut. Taavalu franskit aamma annertuumik sila pissusaata allanngoriartorneranut akiuisutut inissisimasuusut. Taannalu eqqarsaatigigaanni uagut nunarput pisuussuteqarpoq atorneqarsinnaasut, iluaqutaasinnaasut. Taavalu nukissiutit ataavartut eqqarsaatigalugit aamma franskit annertuumik soqutigisaliummata. Taakkua eqqartorpagut soorunami. Kisianni tassa tunngaviusumik illersornissakkut pissutsit, nunarsuarmilu pissutsit, inissisimaffipppullu taanna eqqartortorujussuuarput. Nunatsinni uraneqarpugut assigisaanillu, tamakkua aamma qaqinneqarput? Naa. Præsidenti Macron ilisimavaa nunatsinni uranisioorusunngitsugut. Taamaattorli sila pissusaata allanngoriartornerani akiuisinnaasut aatsitassaqaqutigoortumik allarpassuarnik peqarpugut. Aamma tassani, tassami periarfissat soorunami tigussaavallaanngillat eqqartukkagut, kisianni periarfissaqartut suleqatigiinnissamut oqariartuutigineqarpoq. Aamma franskit suleqatigerusuttorujussuuaatigut, oqaluttuarisaaneq qiviaraanni aamma qanga franskit ilisimatusartut nunatsinnut tikittarnikut eqqarsaatigaanni ullumikkut franskit nunarput pillugu ilisimasaqareertorujussuupput. Nunat allat naapinnerini, nunallu allat siuttui oqaloqatigiinnerini ilisimasartagaat nunarput pillugu annikinnerujussuupput. Taamaammat alutornarpoq aamma taanna. Assut taavalu oqaatigisariaqarpoq aamma soorunami franskit EU-mi inissisimanerat qaffasittorujussuuvoq. Tassanilu aamma EU-mi suleqateqarnermi nukittorsaasinnaanermut allatullu aqqutissat eqqartueqatigineqarsinnaammat. Tigussaasumik arlaannik taasaqarsinnaavit franskit nunatsinni suut neqeroorutigineraat? Tassami tigussaasumik neqerooruteqanngillat, kisianni neqeroorutigivaat suleqatigiinneq nukittorsarneqassasoq. Taamaammat allaat maani aallartitaqarfimmi ammaanissamut oqariartuuteqarpoq. Taamaammat nunatsinni piunerorusunnerat, suleqatigiilluarnerorusunnerallu taanna eqqaavaa, neriorsuutigivaa. Sorpassuartigut aamma suleqatigiissinnaagatta avitseqatigiinneq kulturikkut, ila inuussutissarsiornikkut aamma suleqatigiinneq, suliffeqarfiit pigisagut, taakkulu pigisai sanaartugassanik angisuunik avitseqatigiissinnaaneri. Tamakkua eqqartorpagut, taannalu aamma periarfissanik ammaasutut taaneqarsinnaavoq. Jens Frederik, tassa qineqqusaarnermi aamma aalisarneq inituvoq. Aamma aalisarnermut inatsit uani oqaatigineqartarpoq ajugaasitigigissi. Allanngortinneqassava aalisarnermut inatsit? Tunngaviusumik aalisarneq inatsit soorunami ataavartumik nakkutigeqqissaassuarput. Maannaagallartoq inatsisitaani allannguisoqassanngilaq. Taamaattorli isumaqatigiissutigaarput nalunaarutikkut allanngorneqarsinnaasut arlaqartut taakkua qiviarniarigut. Aalisarneq nunatsinnut pingaarnerpaatut inissisimanerani soorunami qulakkeerusupparput aningaasarsiorfittut patajaatsutut pitsaanerpaatullu inissisimassasoq. Unalu aamma isumaqatigiissutigaarput aalisartut nunarput karsianut soorunami iluaqutaasussaavoq, kisianni aamma aalisartut ataasiakkaat kiffaanngissuseqarnerullutik ingerlalersinnaaneri taanna suliarusullutigu. Nalunaarutinik allanngortitsinissanik taasaqarsinnaavit soorlu suut? Ja, tassa siullermik nalunaarut siulliit allanngortereerparput, tassalu pisassat eqqarsaatigalugu IOK-mut ikaariartornikut aalisartut. Taakkua annikippallaamik pisassanik tunineqartarnikuupput, aasakkut pisassat angallatininngaanniit umiatsiaat qanoq nuunneqartartut peqqutigalugit. Taamaammat taakku siulliullugit aaqqiivigavut qaffappagut tunngavissatik piginiassammassuk, taannalu alloriarneq siulliuvoq. Taava oqarnittut ataavartumik alloriarfigissavagut sinneri. Kisianni taanna naalakkersuisoqatigiit sulinerani inaarsariartornerani saqqummiunneqartarumaarput. Qineqqusaarnerup nalaani aamma oqaatigivat aalisakkanik nalittorsaanissaq pimoorutissagissi, taanna qanoq ingerlava? Tassa aalisarnermi siullermik tulaassussaatitaaneq qiviaqqavarput. Suli aalajangiiffiginngilarput qanorpiaq suliaqarfiginiarnerput. Kisianni avaqqunneqarsinnaanngilaq nalittorsaaneq annerusoq piusariaqartoq. Taamaammat sinaakkusiussisariaqarpugut, aalisagaq nunanut allanut tunineqannginnerani naleqarnerpaaffissaa nunatsinni. Ilaatigut taanna isumaqarpoq soorlu nunatsinni qerititsiverujussuit taakkua amerlanerit pilersinneqartariaqartut nunatsinni poortueqqinnerit ingerlanneqarsinnaanissaallu allallu. Soorunami assiliaq tamakkiisoq maannakkut suli piginngilarput. Kisianni siunertaviuvoq aamma aalisartut nammineq toqqaannaq avammut tunisisinnaanerunissaat taanna aqqutissiuunniarlugu tulaassussaatitaaneq eqqaanittut eqqaaqqammigaatut qiviarniarsarivarput. Assiliaq ilivitsorli pigerusukkutsigu soorunami aamma atuisuusut, inuussutissarsiortuusut, taakku peqatigalugu suliarissavagut. Taava pingaartutut aamma aalisarnerup iluani ilinniartitaaneq qiviaqqavarput, ilisimatusartut, imaluunniit ilisimatusarfik, tassuuna qaffasitsigisumik ilinniagaq inuussutissarsiutitsinni pingaarnerpaamut attuumasoq. Aamma ilaatigut nalittorsaanermut allatigullu malitseqarsinnaasoq. Taanna suliaq ingerlanneqarpoq. Maniitsumi ammaanikuugaluarput aalisarnermut tunngasunik iluatsippallaanngitsumillu. Naatsorsuutigivisi taava una iluatsissinnaanissaa? Naatsorsuutigaarput aamma upperaarput, uani ilinniarfiit eqqartukkagut ilaatigut ila ilisimatusarfimmik niveauqarput. Tassanilu assigiinngitsorpassuarnik sammiveqarsinnaavoq, taanna inissittussaassooq, kisianni upperilluinnarparput aamma eqqumiikkami nunatsinni inuussutissarsiuterput pingaarnerpaaq. Ilinniartitaanik taama allanut naleqqiullugu annikitsigisumik aallunneqarnera taannalu naalakkersuisoqatigiinni isumaqatigiissutigeqqissaarparput. Makkummi oqaatigivat soorlu nalittorsaanerit assigisaallu pissappat aningaasalersorneqarnissaa aamma oqaluuserivisi? Imaassinnaasoq aningaasalersorneqartariaqartut. Imaassinnaasoq aamma aningaasalersortariaqarnatik sinaakkutit allatigut qiviarutsigit. Assersuutigalugu sinerissap qanittuani aalisartut. Taakkua imminermini avammut toqqaannaq tunisisinnaappata aallartisarlugulu aki pissarsiarisassaat annertuneruvoq. Taannalu aamma nalittorsaanertut taaneqarsinnaavoq, qivissinnaasagut tamaviisa qiviartariaqarpagut aamma soorunami assiliaq ilivitsoq pigissavarput. Kisianni siunertaa taannaajuassooq. Soorunami nunatsinni aalisagaq qaqinneqartoq nunatsinni iluaqutaanerpaasariaqarpoq. Qaqugu uku oqaatigisatit timitalersinnaanissaa naatsorsuutigivit? Tassa alloriarfigisaqattaarneri taakku pisariaqarput. Aamma oqarnittut atuisut, qalluisut ullumikkut aalisagartatsinnik taakkua peqatigalugit suliarineqartariaqarput. Una aamma tikilerpara nalunaaqutaq ingerlapallammat. Naalakkersuisooqatigiinnermi aamma isumaqatigiissutissinni uani paragraf 21 taavarsi. Qanoq allannguiniarpisi? Atatinniarpisi? Tassa siullermik paragraf 21 ataatsimiititaliaq taanna pilersinnissaa siunniupparput. Aamma qinigaaffik kingulleq aalajangiunneqarnikoq paragraf 21 ataatsimiititaliaq liortoqartariaqartoq, tassanilu qulaajagassat iluaniittut qulaajarneqarnissaat suliaq. Taanna saqqummiuqqikkumaarparput Naalakkersuisuninngaanniit, isumaqatigiissutitsinni taanna ersarittorujussuarmik aamma allapparput. Pissutigalugu inuiaat arlaannik alloriartoqassappat, sumuugaluarpalluunniit soorunami tunngaviit tamarmik assigiimmik ilisimasariaqarpaat oqallisigisariaqarlugillu. Tassa paragraf 21 nassuiaatilaassagaanni uunga immaqa ima oqartoqarsinnaavoq nunatut namminiilivinnissatsinnut alloriarneruvoq. Aamma paragraf 21 iluaniippoq inuit taaseqqaarimaartut. Ilumut tassani alloriartoqassappat. Qinigaaffiup iluani naatsorsuutigiviuk inuit taasinneqarumaarnissaat? Taanna soorunami maannakkut oqaatigisinnaanngilara, kisianni paragraf 21 kommissioniliorneq, ataatsimiititaliarsualiorneq, taanna suliarissuarput. Taakkulu aamma soorunami suliaat nipilersoqataassooq qanoq alloriartoqaqqissanersoq. Pingaarnertulli qulaajagassat inuiaannullu saqqummiussassat, oqallisigisassat tassani toqqammavilerneqassapput. Qineqqusaarnermi aamma naqitsittartut tassa sulisinnaanngitsut naqitsittartut immikkut aamma oqaluuserineqarnikuupput. Kisitsisit qivialaassagutsigit 2024 tassa ukiut kingulleq 1314-iusimapput. Massakkullu 232-nik amerlisimapput. Qineqqusaarnermi oqaatigivat qanoq iliortoqartariaqartoq. Arlaannik tassani ingerlariaqqippit? Ja, ja, siunniussaqarpugut siullertut inatsisit piusut aamma sulinermut tapiissuteqarnermut inatsit nutaaq qinigaaffik kingulleq pilersinneqarmat. Ajunngitsorpassuartaqaraluarluni, ajoraluartumik aamma inuit periarfissippai sulisinnaagaluarlutik naqitsikkiartortarneq aqqutigalugu pisartagaqarnissaat. Taannalu allanngortissuarput. Aamma qanittumi soorunami inatsisini allannguineq taanna eqartorujuuvoq, pisariaqartitsisarpoq amerlasuutigut, kisianni piffissaq qaninnerpaami suliariniarsarivarput, pisartakkat sulisinnaagaluarlutik, tassa nappaateqarnak allatigulluunniit nalunaarsorneqaruit sulisinnaasutut. Taava tassa sulisariaqarnermut eqqarsarpugut, taamaammat pisartagarineqartartut taakkununnga apparneqarnissaannut siunniussaqarpugut. Qaqugu appaasoqassava? Tassa oqarnittut inatsisit toqqaannaq allanngortinnissaanik maannakkut oqaaseqarsinnaanngilanga, aamma soorunami Inatsisartut taanna aalajangigassarimmassuk. Kisianni allat aqqutigallit atorlugit ujartuivugut qanoq taannarpiaq aaqqinneqarsinnaanersoq. Takorloorneqarsinnaavoq immaqa aningaasanik inatsit aqqutigalugu taanna ingerlanneqarsinnaassasoq. Taamaattorli siunniussaq taavalu oqariartuut taanna tunniukkusutaq Naalakkersuisuninngaanniit unaavoq. Pilersueqataaneq ila pisussaaffiuvoq pingaartumik peqqikkaanni sulisinnaallunilu. Taava sulisussaavugut. Aamma inuiaqatigiinni maannakkut aningaasaqarnikkut inissisimanerput qiviarutsigu. Taava tassa iliuuseqartariaqarpugut tamatta. Taannalu siunniulluinnarlugu sulivugut. Massakkut kisianni soorlu ukua 1500 taavarput. Allaqqasoqarneq ajorpoq, una sulisinnaagaluarpoq, una sulisinnaanngilaq. Nalunaarsuisoqarneq ajorpoq. Taava taanna nalunaarsuisarneq aallartissava? Tassa matchgruppinut nalunaarsoqqapput amerlanerit. Aamma tassami suliffissaaleqisut nalunngilarput nunap immikkoortuini assigiinngitsorujussuarmik inissisimasut. Kisianni matchgruppimi nalunaarsorneqarnikut sulisinnaasutut kisianni sulinngitsut. Taakkua sulisariaqarput. Suliffissaqarpat, tigusariaqarpaat. Suliffissaqanngippat uagut akisussaaqataavugut. Uagut sinaakkusiuttariaqarparput taanna nunap immikkoortuini aggerfimmik imaluunniit illoqarfigisami suliffissaqarnissaat. Taamaammat marloqiusaavoq. Unali periarfissaassanngilaq suliffissaqaraluarluni angerlarsimaannarneq peqqikkaanni sulisinnaagaanni, pilersueqataasinnaagaanni. Taannalu tassami. Taanna sulissutigivarput aamma alloriarfigerusupparput sukkanerpaamik. Kommunit suleqatigiissavisigit? Tassa pisortat suleqatigiissutigisariaqarpaat. Nalunaarsuineq kommuniniittoq soorunami ilisimavarput. Aamma inatsisit nutaap pilernerani Kommuninut annerusumik aningaasartuutaalersimanera taanna ilisimavarput. Taamaammat oqaloqatigilluarsutigisariaqarparput taanna soorunami. Kisianni tassa assagut atorlugit sulissuugut, taanna oqariartuut pingaarnerpaavoq. Nunarsuarmi pissutsit massakkut najummatsisimanarput. Taanna susinnaanngilarput tamatta. Nunallu amerliartorlutik sorsuttut Israel, Rusland, Ukraine tamakku eqqarsaatigalugit. Uatsinnut qanoq tamanna sunniuteqarpa? Tassami nunarsuaq toqqissisimanannginnerulersimanera tamanut sunniuteqarpoq. Ulluinnarni aamma oqallisaasutut inissisimajuarpoq. Taava sakkulersorlutik sorsuttoqarpoq. Kisianni aamma aningaasaqarnikkut sorsuttoqarpoq. Akitsuusersuinerit allatigullu ingerlanneqarput. Taakkulu sunniuteqarsinnaapput uatsinnut. Siullermik niuerutigisinnaasagut uagut annerusumik aalisagaavoq. Aalisagaq suli tassuuna eqqugaarujussuanngilaq, qujanartumik, kisianni allannguisinnaavoq. Taannalu eqqumaffigisariaqarpoq. Taava allat nioqqutissat eqqussortakkagut eqqarsaatigalugit aamma allannguissaaq. Sanaartornermut akit qaffasipilooreernikuupput, aamma qaffapiloorpoq corona nalaani kingornalu Ukraine sorsulermat. Maannakkut qaffaqqissanersut soorunami taanna eqqumaffigisariaqarparput. Kisianni pissutsit nunarsuarmi uagut naalagaaffigisinnaanngisagut taakkua annertuumik eqqorsinnaavaatigut. Taannalu eqqumaffigisariaqarparput. Ernumassutissaqarpugut. Oqarnittut ernumassutissaqanngilagut aamma, ullumikkut inuiaqatigiinni ingerlanerput, inuiaqatigiittullu toqqissisimanartumik inissisimanerput, taanna ingerlaqqiinnassooq. Kisianni oqarnittut iliuuseqarneruneq peqataaffigisariaqarparput. Taamaammat nunarsuaq taamatut inissisimanerani illersornissakkut nakkutilliinikkullu allatigullu suliaqaqataanerusariaqarneq taanna piuvoq. Taavalu soorunami pisussaaffiliilluni aamma nunarsuarput maannakkut suleqatigiit nukittuut ataqqinnittut annerusumik suleqateqarniarnermik aallaaveqartumik oqaloqatigisinnaasariaqarigut. Tassa aamma piffissami ungasinngitsukkut eqqaaneqarpoq Ilulissani mittarfik milliardinik aningaasaliivigineqassasoq qallunaat aningaasaliiffigissagaallu taanna. Aningaasat milliardit ikinngillat. Uniorneq taama annertutigisoq politikkikinnginneqartitsissavisi? Tassa siullermik soorunami uggornartuuvoq mittarfinnut akit qaffapiloorsimaneri. Taanna takornartaanngilaq, arlaleriarluta taanna aqqusaarparput. Maannakkut sanaartornerit naammassiniarsarivagut ingerlatsinermut, driftimut, ikaarsaarnissaq angorusuttorujussuugatsigu. Aamma qularinnginnatsigu mittarfiit siunissami inuiaqatigiinni iluaqutaasorujussuullutik inississasut. Maannakkut pisut eqqarsaatigalugit maluginiarpara oqariartortoqartoq, tassa ataatsimeersuarnermik iliuuseqartoqartariaqartoq. Taanna aamma pilersaarusioreerparput. Takkukkumaarpoq. Kisianni Naalakkersuisunut soorunami eqqumaffigeqqissaarparput ingerlatsineq aamma inissisimaneq mittarfiit eqqarsaatigalugit. Iluaqutaassapput inuiaqatigiinnut, maannakkulli aporfippassuit tassa sanaartorneri aallartimmatali aqqusaartagiorneri soorunami aamma ataavartumik suliarisariaqarpaat. Uniorneq taama annertutigimmat kinguneqartitsissavisi? Tassami maannakkut misissortariaqarparput qanorpiaruna uniorneq taama uniuttoqarsimasinnaatigisoq. Taakkua ilisimasariaqarpagut. Kinguneqartitsisoqartariaqassappat kinguneqartitsissuugut. Suliaq suliarititarput. Aammalu politikkikkut aalajangiunneqarsimasoq pitsaasumik soorunami suliarineqarnissaa uagut akisussaaffigivarput. Taamaammat kinguneqartitsisoqartariaqassappat taamaaliussuugut. Tassa qallunaat naalagaaffiata aningaasanik tuneerangaatsiarpaatigut soorlu eqqarsaatigissagutsigit mittarfik milliardit Ilulissani. Uagut pilliuteqassuugut arlaannik. Tassami ukua kingullermik tunniunneqartut annertunerpaat selskab nammineq attartugarivai. Taanna soorunami erseqqissalaassuara. Kisianni inuiaqatigiinnut kinguneqassanngilaq. Aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaa qiviaraanni ersarittumik oqariartuutigaarput Danmarki annikippallaamik nunatsinni aningaasaliinikuuvoq ukiorparparpassuarni. Ineqarneq tigunikuuarput inissiaatigut oqoreertut ila, peqqinnissaqarfik tiguarput naammanngitsumik aningaasalersorneqarnikuusoq sorpassuit eqqartorsinnaavagut. Taamaammat ersarittumik oqariartuutigaarput toqqammaviliisinnaaneq uagut nammineerusukkatta siunissami. Ineriartornissarput inuiaallu atugai qaffannissaanut aningaasaliinerit annertunerusariaqartut. Taannalu maannakkut soorunami aamma suliarisussaavarput. Una kingullermi pisut mittarfinnut tunngasoq soorunami uniuttoqarnera taanna uggornartorujussuuvoq. Aamma suliarissuarput maannakkut misissuinerit ingerlappagut. Kisianni aningaasaliineq naalagaaffimmi eqqarsaatigigaanni uanga isumaqarpugut annertunerusimasariaqartoq qangali. Pilliteqassanngilagut taamaammat. Inuiaqatigiit eqqorneqassanngillat. Taanna siullertut pingaartinnerpaarpaavarput. Soorunami nunarsuarmi pissutsit qiviaraanni 100 procentersinnaanngilagut eqquissanngivittoq. Aamma aningaasaqarnerput inissisimanerput maannakkut qiviarutsigu unammillernartumiittoq. Taanna eqqarsaatigigaanni neriorsuutigisinnaanngilarput eqquissanngivittoq inuiaqatigiinnut. Kisianni sapinngisarput tamaat. Inuiaqatigiit artukkerneqannginnissaat taanna sutigut tamatigut anguniarparput. Killormullu aamma anguniarlugu inuuniarneq nunatsinni pitsaanerusariaqartoq, akikinnerusariaqartoq. Tassanilu sakkussat maannakkut ujartorpagut. Aningaasaqarnermi inissisimanerput unammillernarpoq. Kisianni aamma suliassaavoq akisussaaffillu tigusariaqagarput aamma isumalluarpugut tassunga. Jens Frederik, tassa takornariat amerliartortorujussuupput, USA-miit tikittalerput, SAS aamma tikittalerpoq. Takornariat amerliartorput. Aamma oqaatigineqartarput kalaallit takornarialerisut amerlanernik aningaasanik perusuttut. Assersuutigalugu nunanut allaniit tikipallat, aningaasarsioriapallak, aallaqqipallak. Kalaallit qanoq kaasarfimmeeqarnerulersinnaappat tigusineralitit takornarianut? Tassa siullertut qinigaaffik kingulleq inatsisiliortoqarnikuuvoq, killiliussaqartoq, qanoq avataaniit piginnittuut qanoq annertutigisinnaanersoq. Maannakkut takornarialerinerup itua qiviarutsigu annertuumik periarfissaqarpugut. Uagut suliassaraarput sinaakkutit pitsaanerussasut nunaqqatitsinnut takornarialerusuttunut soorunami aamma aningaasat annertunerpaat nunatsinni tunnissaa anguniarlugu. Sinaakkutit tassani pitsaasariaqarput. Taava uagut aamma amerlanerit pilersinneqassappata kapacitetit annertunerusut tigusinnaassagutsigu. Naalakkersuisut isumaqatigiissutaanni ersarittumik aallarnisaanermut ikiuinissaq, aallarnisaanermut amerlanerit aallartilluarsinnaanissaannut aqqutissiuussinissaq sulissutigaarput. Unali aamma eqqaasariaqarpoq takornarissat tikittartussallu annertunerujorujussuanngortussaapput. Taamaammat kapacitetet, tassa tigusisinnaassuseq annertunerusoq atorfissaqartipparput. Taanna takornarialerisuniippoq, kisianni aamma hoteliniippoq, unnuisarfiit allallu. Taamaammat assiliaq tamaat qiviarlugu sinaakkutit pitsaasariaqarput. Aallarnisaaneruvoq annertuumik nunaqqatigut takornarialerisut amerlanerulissappata. Kisianni aamma tigusisinnaassuseq qiviartariaqarparput. Jens Frederik, nalunngilara nalunaaqutaq ingerlappallit, kisianni apeqquterилaarusuppara. Tassa qineqqusaarnermi aamma aatsitassanik eqqartuinissinni isertitat 75 millionigaangata dansk statilu avittarnissaa, taanna qanoq naatsorsuutigiumaarparput? Tassa taanna oqarnittut namminersornermut inatsit qiviarniarnerani suliarusupparput. Aamma taannaavoq ilaatigut namminersornermut inatsimmi pissusissamisuunngitsutut inissisimasoq. Sooq nunatut aningaasarsioraangatta Danmarki koruuni pissua ila. Taanna soorunami allanngortinniarnissaanut siunniussaqarpugut. Kisianni oqarnittut namminersornermut inatsit inuiaat inatsiserivaat. Taamaammat inuiaat oqallisigisariaqarpaat. Taannalu aamma suliaq sinaakkusiussuarput. Macron maaniiqqammivoq, tulliamita, kikkut-mita naatsorsuutigissavarput? Tassa maannakkuugallartoq pilersaaruteqanngilagut, kisianni nunat siuttui arlallit tikikkusullutik nalunaareerput. Nunarput tapersersorlugu oqariartornikuupput aamma suleqatigiinneq qanoq pitsaanerusoq, toqqaannarnerusorlu. Taanna eqqarsaatigalugu piumasut arlaqarput. Kisianni soorunami maannakkut taasissanngilanga kikkorpiaanersut. Jens Frederik, qinigaaffik tassa ukiut sisamat qaangiuppata nutaaq piumaarpoq. Tungaanumita suut naammassisinnaavigit? Tassa neriuppunga maannakkut ingerlatagut amerlasuut inaarsarsinnaassagigut. Aamma aqutseriaaseq nutarluinnaq, allaffissornikkut aaqqissuusseqqinneq nutarluinnaq suliarillugu aallartisalereerpugut. Taavalu nunarput toqqissisimasuunissaa. Ukiut sisamat qaangiuppata uanga eqqaamaneqarusuppunga naalakkersuisooqatikkalu nuna toqqissisimanartoq inuuffiuminartorlu pilersissimagaat. Taannalu ullut tamaasa sukataarutigissavarput. Jens Frederik, qujanaq apersorsinnaagassi. Qujanaq.